Lipatan kanti ko nakngem saan Tana irwama ayat anay sang-sangayan Ayat akin alikaguman Naipaay mo Pagnuwa pakaragsakan Urayawan ka malaglagip ka Dagiti ladawa minak makikita Dagiti darway nga inangaw ta Tumrem luluwa tunggal mapanunut ka Agnanayon ngay ayaten ka Ipatpateken putno adungdungwen ka Uray payno impatayo ka Pimanaw ka adin nagpakada Magunas man daytoy biyag ko Agmay-may sa katoy puso Urayawan ka malaglagip ka Dagiti ladawa minak makikita Dagiti darway nga inangaw ta Tumrem luluwa tunggal mapanunut ka Agnanayon ngay ayaten ka Ipatpateken putno adungdungwen ka Uray payno impatayo ka Pimanaw ka adin nagpakada Magunas man daytoy biyag ko Agmay-may sa katoy puso Agnanayon ngay ayaten ka Ipatpateken putno adungdungwen ka Uray payno impatayo ka Pimanaw ka adin nagpakada Magunas man daytoy biyag ko Agmay-may sa katoy puso Magunas man daytoy biyag ko Agmay-may sa katoy puso Adin ako ay ayaten
Nasaksakit ay maiinot, di mo kadi baybayagin. Balik anak di kinalamis, awanan day di pamate. Day di sangit bara nilaylo nagpanagin apan ang limlim mo. Iibkas mo kadi di na kumparparikatin, uray no di mo aminin, marik na ka nagpaliwin. Diyak kang mutiaramide, kasikat panpanunute, namintay ayaten ka, yang diyak kaya ibang damnamakin ka. Kaya't kulaing met amangin, asika ang mismo at dime, aklunik ang si uulime, bulunan dagiti sa ide. Marik nakti kinalamis, awanan day di pamate. Day di sangit bara nilaylo nagpanagin apan ang limlim mo. Sikat panpanunute, namintay ayaten ka, indya kaya timang namnamakin ka. Iibkas mo kadi di na kumparparikatin, uray no di mo aminin, marik na ka nagbaliwin. Diyak
kainsang bay. No idi tilubong ko ket nagsagapa ken limdo kasi ti Diyos Apo ket nailiw-liwak ko ti panangirurumen mo ti inbaklay ko apanagdo ket kasla kadagsen iti krus ngemitiin na pagnakaidaros ti magderak si anos dapat check anong tempo lalaki amang ilala ayat nga ingka inuwawa itaka mga langon puso nga na ilumlum kalasag ko tiyag na nayon daydiliday anapasara ragsak ti simukat nga awan iti pumadpad Di puso ket na ikala nagibtur ti leddaan kasladyak malasatan panubok anarway nga ingka insang bay nuy di tilubong ko ket nagsagapa ken limdo kasi ti Diyos Apo ket nailiw-liwak ko ti panangirurumen mo tingin baklay ko apanag ket kasla kadagsen iti krus ngemitiin na pagnakaidaros ti magderak si anos dapat check atong tengto lalaki amang ilala ayat nga ingka inuwawa itata mga langon pusog ana ilumlum kalasag ko tiyag na nayon daydiliday anapasarap ragsak ti simukat nga awan iti pumadpad daydiliday anapasarap ragsak ti simukat nga awan iti pumadpad ka ayat
sakti sakit rik nakaglat-ladingit na ilawlawan tuy pusok ta sikati pinilik anya kadit nagbasula tapi nanawan na ubaw dagita karim kaniyak pinangnamnamanak aniyak kaditi aramidek gandat ko na si kantay lipatek at dakamit lata dito'y lagip kukit tagtagainip aniyak kaditi at dakin ka iti sa bali at tsak makita tasikalaing nakarik na kiti napudlong nga kaya awanin day di dati na barang nga kaya sa balikaitan ayat jak na mariknan itan nagbaliwen ti panuwen imbatinak nga agmay sa na awan nira paapta aniya kadit nagbasula pinanawan na ubaw dagita karim kaniya pinangnamnamanak aniya kaditi aramidek gandat ko na si kantay lipatek at dakamit lata dito'y lagip kentag tagainip aniya kaditi at daken ka iti sa bali at jak makita tasikalaing nakarik na kiti napudlong nga aya aniyak kaditi aramidek gandat ko na si kantay lipatek at dakamit lata dito'y lagip kukit tagtagainip aniyak kaditi at daken ka iti sa bali at jak makita tasikalaing nakarik na kiti napudlong nga aya napudlong nga aya Damangaw awag yan ka oras alas 3 ti parbangon mangigmo samit samiweng ni aya may sa papel na sirayat na sibay mo ako na ay ayaten ka may sa anang ted ken ka ket puso agrupab ken ka ngem di mo pulos pagarupen
kantamang sagit tapuso siya tiagrayo ken ka ngamin awan kapadpadang nga dagkaungga awan makabulod nga dakatoy puso sikalaeng biyag ko ngamin awan kapadpadang nga dagkaungga awan makabulod nga dakatoy puso sikalaeng biyag ko may sa anang ted ken ka ket puso nga grupab ken ka ngem di mo pulos pagarupen tagtagain pen naka tuy kantamang sagit tapuso tiagrayo ken ka ngamin awan kapadpadang nga dagkaungga awan makabulod nga dakatoy puso sikalaeng biyag ko ngamin awan kapadpadang nga dagkaungga awan makabulod nga dakatoy puso sikalaeng biyag ko sikalaeng biyag ko sikalaeng biyag ko Ser Servina, nasamit nga langin-langenta
tuy puso, di mo inilala na pudno nga ayat ko. Karin kanya inka tinalikudan, martir a puso nang ikala. Anya pa'y ser-serbina, nasamit nga langen-langen ta. Awan amo anak ka pasolaken ka. Di taten na awan nagpasulak. Tain pa ay ko amin ang kabayanan. Di taten na awan nagpasulak. Sikat ng perdi ng waswas kani ayan, nang keltay kadagiti arapaan. Di taden na awan nagpasulak, tinaramid ko met amin ang paglansagam. Ngemanyat insubad mo, sinagtamlaeng tuy puso, di mo inilala na pudno nga ayat ko. Karin kanya inka tinalikudan, martir a puso na ikala. Anya pa'y ti ser-serbina, nasamit nga langen-langen ta. Awan
Dakarin kaniyak idi di napulos mapamati asisyak latiagi ko di tapuso ken aya awati ka pamatalge asisyak latinapate karin nasut mang palukne di tirik na ken natin daytoy timulang let ang nakaungkam ano siya ti mangyawat kakaisuna nga ayan jak mabalin ababaw yan na sikat ipatpatke nga minagmay saka tuy puso Dakarin kaniyak idi di napulos mapamati asisyak lati agi ko di tapusom ken aya awati ka pamatalge asisyak lati napate karin ngesut mang palugne di tirik na ken natin daytoy timulang let ang nakaunggam ano siya ti mangyawat kakaisuna nga ayan jak mabalin ababaw yan na sikat ipatpatke nga minagmay saka tuy puso daytoy timulang let ang nakaunggam ano siya ti mangyawat kakaisuna nga ayan jak mabalin ababaw yan na sikat ipatpatke nga minagmay saka tuy puso nga minagmay saka tuy puso nga minagmay saka tuy puso malipat nangipa ay tiragsak kaunggat ni ayat intalimeng tuy riknak wen sikat tidamu nga ayat ingganat mauyos tuy biyag nagbalin ka
idi ano gandat muntot ag subli. I am sorry tadya maikari napanalo ngamin ti sakit na ideal daw api manaw ka sa di ka pa'y pulos nagpakada. Tawen met ati naglabas tinurwam ko tinagwayas sagbay nalipatan ka namin anuak nagparparik na nagkumabiyag ko ang subli ka hindi naklata kinit kita hinto nagsara ka kung silaban ka ipasulik tutoy mata ako mitaken ka sakto pa'y pangato ken ni pababa kas tantot panang iparik na nagbiyagang nga awan ka. Pinto nagsara ka kung silaban ka ipasulik tutoy mata ako mitaken ka sakto pa'y pangato ken ni pababa kas tanto panang iparik na nagbiyagang nga awan ka. Nga agbabawi ka na ang miris mo't nagbitutan. I am sorry, damage has been done. Tiyagnetim agarap sa maitura balay giken masaraka kalpasan niya siya ket panawan hinto nagsara ka kung silaban ka ipasulik tutoy mata ako mitaken ka sakto pa'y pangato ken ni pababa kas tantot panang iparik na nagbiyagang naawan ka ngem kinagpaisuanan na maililiwag lataken ka bareng no kabailak to nga aramiden ka ito nagsarap ka kung silaban ka ipasulik tutoy mata ako mitaken ka sakto pa'y pangato ken ni pababa kas tantot panang iparik na nagbiyagang naawan ka. Lupot
kadendendam na ganat aw-awaga siya kalinlin na ilong isut isa sa ngem pinilit ko nga awaten tayiti amok masursurunak na ayaten itan di na kun kaya't ang makita iteken ka pudno nga waya-waya ngem lukas bilang ta sa pulen na tulad iteke madakton iti agayo. Siya kadendendam na ganat aw-awaga siya kalinlin na ilong isut isa sa ngem pinilit ko nga awaten tayiti amok masursurunak na ayaten itan di na kun kaya't ang makita iteken ka pudno nga waya-waya ngem lukas bilang ta sa pulen na tulad ng iteke madakton iti adayo itang di na kun kaya't ang makita iteken ka pudno nga waya-waya ngem lukas bilang ta sa pulen na tulad ng iteke madakton iti adayo laging iteke madakton iti adayo. Oras na asyak tayo umadayo Kitiligan ayat abot ko Rebeng na laeng nga inak biruken Tay mabukudak kanyak na iketdeng Lupay na sa ngem day tuy tirumbeng Amu
masaem ngem day tuy tirumbe amuk adakes intaan aramiden jakmay turet pay nga indak kuyaen panagluana kapukan yaklaen jak maipton no sa tilang aming to kapulaken ayat binulod ko aklunen nagbalinang anarok ko nagpaatipe saan ko apukpukod jak maipton no sa tilang aming to kapulaken ayat binulod ko. O biyag ko agaw itatulata taparaken ka tiragsak ang marikina dito'y pusok sikat iyar ara sa asna kinadungo nga impaay mo nagpaiduma wen biyag ko agkawitak tulata tapno kage nay duling ana pala basta uray no dagituyen tilini pati panawen di ka madanagan bukod ko to'y nakem agawitak kitagawidak tulata tapno di ta denam agbyag manen di arapapta umadawak ipigsa amang tapaya ititunggal adang tinalupoy asaka agawidak kitagawidak tulata day di mangga nakaikuritan tinaganta isut sa niyan asibibiyag lata di kari uray dungteng tinadawel apanawen dintu mamkin wen biyag ko awit ko itat malaygi uray inawis na tisulisog jak nagkiri di nakabaelan ayat kuken ka nasudi kasta kumamet pamateg mo dim narupsi wen biyag ko agawidak tulata tapno kagek nay duling ana pala basta uray no dagituyen tilini pati panawen di ka madanagan bukod ko to'y nakem agawidak kitagawidak tulata tapno di ta denam agbyag manen di arapapta umadawak ipigsa amang tapaya
asaka. Agawid ket agawid tulata, day di mangga nakaikuritan tinaganta. Isut seniyal asibibiyag latta di kari, uray dumteng tinadawel apanawen into mamki. Isut seniyal asibibiyag latta di kari, uray dumteng tinadawel apanawen into mamki. Isublim kanya diragsak mo, isublim kanya didayag mo, isublim kanya di Espiritu Santo, tasikan masapul ko. Isublim kanya diragsak ko, isublim kanya panakaisalakan ko, isublim kanya di umuna nga ayat ko. O Jesus, ay ayatan ka. Makaya itiagbyag, tuawan ka dito'y puso. Diyak makaya ti umadayuken ka. O Diyos, masapul ka. Diyak makaya itiagbyag, tuawan ka dito'y puso. Diyak makaya ti umadayuken ka. O Diyos, masapul ka. Diyak makaya itiagbyag, tuawan ka dito'y puso. O Diyos, masapul ka, masapul ka. Isublim kanya diragsak ko, isublim kanya didayag mo, isublim kanya di Espiritu Santo, tasikat masapul ko. Isublim kanya diragsak ko, isublim kanyang panakaisalakan ko, isublim kanyang di umuna nga ayat ko. O Jesus, ay ayaten ka. Diyak makaya itiagbyag, tuawan ka dito'y puso. Diyak makaya ti umadayuken ka.
diragsa, puso tinasugat, taawanan ni ayat nagbanagak adag sanggasa. Nagkarika idi kanyak asisyakla ti patpat kem, ngim naglabas ti panawen, nagbaliw kamet den ita saranay kuni sa naulpit kabi ako tinrarem mo daytoy puso, linaksit nakit awan mabalin ko, agip turak no iso diragsak mo, daytoy ngay naramit mo lak amem tumet ubiak ko, apay kastoy ni ayat inpaidam nakaman kanya, ngem awan maaramidak kastalaeng migasat liday ti inak naragpat. Naulpit kabi ako tinrarem mo daytoy puso, linaksid nakit awan mabalin ko, agip turak no iso diragsak mo, daytoy ngay naramit mo lak amem tumet ubiak ko. Naulpit kabi ako tinrarem mo daytoy puso, linaksid nakit awan mabalin ko, agip turak no iso diragsak mo, daytoy ngay naramit mo lak amem tumet ubiak ko. Naulpit kabi ako tinrarem mo daytoy puso, linaksid nakit awan mabalin ko, agip turak no iso diragsak mo, daytoy ngay naramit mo lak amem tumet ubiak ko, daytoy ngay naramit mo lak amem tumet ubiak ko. Wondershare Video Converter Ultimate makes life easier by providing you with a variety of video tools.
dita den na dawaten nga iuray na tapi panagsubli sa ngalan ani aya